Olulu sasazo ngqo lwendaba kumagumbi ethu osasazo kuNdlunkulu we-SABC e-Auckland Park eGauteng nazo ziphambili. The process of ensuring that Ambassador Nathi Mthethwa comes home to South Africa will be expedited. Usekela mphathiswa wemicimbi yezobudlelwane namazwe angaphandle Elvin Bottas uthi inkqubo yokubuyiswa komzimba kaNathi Mthethwa iza kugunyaziswa xa kuqhunjwa luhlolo lomzimba ngecawe. Kuziwe namhlanje bengakazi ngisizekale ngokuthi ngiwazi ukuthi nginqabele umndeni lemzimba ewu4. Sekuphela iminyaka emithathu usapho lwaseNanda eThekwini lungekazingcwabi izihlobo zalo ezasweleka kwizikhukhula ngo-2022 ngenxa yolibaziseko kuphando lwe-DNA. Kwezemidlalo umqeqeshi weBafana Bafana uHugo Broos uthathe uxanduva olupheleleyo ngenyewe kaTebogo Mokoena kodwa uthi usenethemba uMzantsi Afrika uza kuzibekela indawo kwitumente yendebe yehlabathi yonyaka ozayo. Molweni amakhaya khongozelana uvimbe sinilungiselela wona ngokuhlwanje. Usekela mphathiswa wemicimbi yezobudlelwane namazwe angaphandle uElvin Bottas uthi inkqubo yokubuyiswa komzimba kaNathi Mthethwa iza kugunyaziswa xa kuqhunjwa luhlolo lomzimba ngecawe. uBottas uthethe nonondaba kwikhaya likaMthethwa kwaMbonambi kumantla KwaZulu-Natal ubekhatshwe izinkokheli ze-ANC zephondo nezikazwelonke. I-ANC nomnyango wezobudlelwane bamazwe omhlaba hambela umndeni kaNathi Mthethwa njengendlela yokuyobeka ngokusemthethweni mayelana nemizamo kahulumeni yokusheshisa ngohlelo lokuthi isidumbu sakhe sibuyiselwe ekhaya eNingizimu Afrika. Uhulumeni uthi umndeni uyaqinisekisa ukuthi isidumbu esiseFrance ngesakhe ngempela uMthethwa. Uhulumeni uthi umbiko ogcwele mayelana ngokushona kwakhe uzophuthulwa ngamaphoyisa aseFrance uma isidumbu sakhe sesihloliwe. The process of ensuring that Ambassador Nathi Mthethwa comes home to South Africa will be expedited. We do anticipate that the cultural conformities will be complied with. And that in essence will mean that we are looking at a period that over the next 10 days or within. Abahola abaphezulu beqembu le-ANC baduse uMthethwa njengesisebenzi sikahulumeni ebesizinikele. uComrade uNathi Mthethwa uyibambe kushisa uye abanye ngesikhathi behulusha abasivulele ngo-1990 ngapha kothukela. Umndeni uyaqinisekisa ukuthi sebekulungisile ungaboni ngesolinye ne-ANC kanjalo nohulumeni. Sivezile ingxenye lena besikhala ngayo nabo basavumelana nabo ukuthi cha khona ungahambanga kahle kwaxoliseka ke lokho. Sasuka lapho ke sase siba nezingxoxo eziyaphambili kuningi sesixoxile engikholwa ukuthi ukusuka manje na ukulungiselela umsebenzi lona okufihla indodana sesizokwenza konke sindawonye. Umndeni uthi usebenzisana kakhulu nomnyango wezobudlelwane bamazwe omhlaba ukuze kuqinisekiswe ukuthi uhlelo luhamba ngendlela. Ezindabeni ze-SABC ngingunonjabulo Mtungu amakamu kwaMbonambi. Abahlali baseMapopane ngasePitoli bacele ibutho elikhethekileyo leHawks elijongene nolwaphulomthetho lwamatyala emali ukuba liphanda izityholo zokuba umdlali kamabonakude odumileyo nosomashishini bahlise ngomlenze izigidi zerandi kwiphulo lotyalo-mali lophuhliso loluntu. Ezi zityholo ziphathelene nokufuduswa kwelayisenisi yenkampani Sun International yango-2017 yeMorula Sun Casino isuswe eMapopane isiwa eManlin. Abahlali bathi emva kolutshintsho lenkampani zange ifezekise izithembiso zokuphuhlisa amashishini amancinci, ukuqeqesha ulutsha nokwakha iziko lokuqeqesha uluntu kwezongcakazo. Ilokishi yaseMabopane yenye yelokishi zokuqala kweli kuba nekhasino kunye nehotele. iMorula Sun Casino nehotel yasekwa kwiminyaka yo-1980 kwaye yatsala namanye amacandelo ohlukeneyo kule ngingqi, nto leyo yadala imisebenzi.
Ngo-2017 inkampani iSun International yafudusa le casino eMabopane yayokuyithi ngcu eManlin, iphawula ukwehla kwengeniso kwaye isithi ifuna ukubeka le casino kwindawo ezakudala ukuba umgangatho wayo wokusebenza ube sezingeni eliphezulu. Iingxelo zale nkampani zidiza ukuba le nkampani yayithembise ukuguqula indawo yayinecasino ibe liziko lokuqeqesha uluntu kwezongcakazo xa seyifudukele eManlin. Sun International promised that no, Morula Sun would not be a white elephant. Actually, they were going to establish an internationally accredited gaming and hospitality academy. They even sent the current Minister of Electricity, Mr. Khosientso Ramokgopa, he was then the mayor of Tshwane, to come and reassure the community and lay their concerns at bay to say that no, we are going to establish an academy that's going to train your children to be some of the best skilled in the world, whereby they can get employment opportunities on the best cruise liners and the best hotels around the world. And then when 2017 came, when Sun International was supposed to honor their promises to our community, they then disappeared without even saying goodbye. Umnumzana Nhloko utyhola ngelithi iphulo lotyalo-mali lophuhliso loluntu laxuthwa ezandleni zoluntu kwaxhamla ohlohle sakhe abambalwa. Uxelele ibutho loKhetshe ukuba unoxwebhu olubonisa mhlophe ukuba ngokwenene kwasetyenziswa gwenxa imali kwakufanele ukuba iphuhlisa uluntu lwaseMabopane. As we were busy investigating this matter and engaging with the Gauteng Gambling Board, because they are the authority which actually gave Sun International the permission to relocate from Mabopane to Morula, we discovered that Lebone Motswenyane, the son of the late Dr. Sam Motswenyane, and then Selomake Kangube, they went behind our backs, conjured up fraudulent company certificates in our names, and then they went to Sun International to say that no, they are now the ones who are speaking on our behalf. Abahlali bakwamemelela ibhodi yezongcakazo yaseGauteng ukuba icacise ukuba kutheni Sun International ingazange ifezekise izithembiso zayo, ingakumbi ezokwakha iziko loqeqesho namanye amaphulo okuphuhlisa uluntu nawayeyinxalenye yale mfuduko. Morula International promised our community that they will provide the learnership. So they left without giving those learnership. Ukanti zisaqhubeka inzame zokufumana inkampani yeSun International ibhodi ejongene nongcakazo eGauteng kwanabo babandakanyekayo kwezi zityholo ukuba baphefumle ngalomba. Sekuphela iminyaka emithathu usapho lwaseNanda eThekwini lungekazingcwabi izihlobo zalo zasweleka kwizikhukhula ngo-2022 ngenxa yolibaziseko kuphando lwe-DNA. Usapho lwakwamdlalese alukade ludlule kule ntlungu ukuba izihlobo zalo ezine zisagcinwe kumkhenkce karhulumente. Kutshanje ikomiti yezempilo yaKwaZulu-Natal ityelele indawo zomkhenkce kugcinwa kuzo imizimba yabangasekhoyo yaze yafumanisa ukuba imizimba engama-900 engekabangwa zizihlobo. Yiminyaka mithathu wendiswa mdlalozo waphulukana namalungu alishumi osapho kunogumbi wezikhukhula ngo-2022. Walahlekelwa ngunina, oodadewabo nabatshana. Imizimba yabo yafunyanwa kamva baze bangcwatywa. Nangona kunjalo, abane kubo imizimba yabo isekumzi womkhenkce karhulumente kulindwe iziphumo zohlolo lwe-DNA. Swela mhla ka-11 April 2022 ngama-floods ngalahlekelwa umndeni owu-10 kuziwe namhlanje bengakazi ngisizekale ngokuthi ngiwazi ukuthi nginqabele umndeni lemzimba ewu4 esasemoshwari cause ewu6 sawazi ukuthi sihambiswe ingcwaba eMaritzburg. Kuziwe namhlanje bengazi ngikwazi ukuthi abuya ama-result. Kutshanje ikomiti yezempilo ephondo ifumanise ukuba imizi yomkhenkce karhulumente kwimeko embi de ibe imizimba i-900 engaziwayo yobani abangasekhoyo. We still have bodies going back to 2019. We still have one somewhere in one of our mortuaries going back to 2017. We still have bodies from the floods that ravaged our province. We also have bodies from the insurrection if we go back a few years. Usapho lwakwamdlalo selulinde uzengezengo leminyaka emithathu inhlungu engadluliyo. Ebutsheni bonyaka urhulumente waKwaZulu-Natal wabhengeza izicwangciso zokwakha ilebhu ngelokucutha ulibaziseko kuhlolo lwe-DNA.
Kwalapha ezindabeni, imuseum yoqhaqho fakelo lwentliziyo kwisibhedlele iGroote Schuur iza kubahlonipha bonke abathabatha inxaxheba kuqhaqho fakelo lwentliziyo olwimbali lwango-1967. Kodwa masiqale evenkileni. Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo xa sihlabela mgama. Umphathiswa wezorhwebo, imveliso nokhuphiswano uMnumzana Parkstow uthi icandelo lemoto okufuneka likhangele ezinye imarike zase-Asia nakweli lizwekazi ukuze lihlale lizinzile. Ebethetha kusuku lwesibini lwe-Auto Week yonyaka eGqeberha eMpuma Koloni. Elikhwelo liza njengoko elicandelo lihlala liphantsi koxinzelelo neemfazwe zorhwebo zehlabathi kunye nemingeni yasekhaya ebeka imisebenzi emngciphekweni. Icandelo lokuvelisa izithuthi linegalelo elingumyinge wesihlanu ekhulwini kwimveliso epheleleyo yangaphakathi kwaye lenza indima engumyinge wama-30 ekhulwini kwicandelo lemveliso. Eli candelo likwadala amathuba engqesho kubantu abangaphaya kwama500. Kodwa iinkokheli zeli candelo zithi zineenkxalabo ngekamva leli candelo. With limited capacity to shift production or secure alternative supplies, OEMs and their suppliers are bracing for cost increases, potential shutdowns, and rising vehicle prices. Iinkokheli zemanyano kule ndibano zivakalise inkxalabo eyoyamene nekamva elimfiliba kweli candelo. Kule minyaka mibini igqithileyo, iinkampani ezingaphaya kwesihlanu ukuya kwesixhenxe ziphulukane nemisebenzi. Ngelixa imveliso yasekhaya yehle ukusuka kumyinge we-43% ukuya kumyinge wama-39%. Cancer of job losses is as a result of how the automotive sector production is intrinsically linked to the global economy. Urhulumente uthi uqwalasele ezinye indlela ezintsha zokuqubisana nale mingeni. However, I'm hopeful that if we work together, we can turn this picture around, particularly in the component manufacturing space, thereby stabilizing our sector and becoming a global player as our master plan dictates. Kwiphondo laseMpuma Koloni, eli candelo lelona elihamba phambili. Kumyinge wama-50% wemveliso zezithuthi ophuma uveliswa kweli phondo. Ingathi masisebenzise sisivumelwano se-African Continental Free Trade Agreement uqinisekisa into yoba zonke ziyangena eAfrika, sibe nentsebenziswano kunye ne-Afrika. Iibhaki ezininzi, ii-trucks ezininzi zenziwa apha eMzantsi kodwa aziyi apha eAfrika. iAfrika iyazinida. INUMSA ikwamemelele kurhulumente ukuba ayiqwalasele imiqathango evumela ukungeniswa kwezithuthi eziveliswe kumanye amazwe. Kwiindaba ze-SABC, ndingusisipho Ncumbe, eGqeberha. Abahlali bengingqi yaseRangeville kummandla waseKuruman eMntla Koloni bakhalazela umasipala ngokusilela ukuhambisa iinkonzo zococeko nanjengoko besithi imeko yale ngingqi iyadodobala. Bathi kudala bekhalaza kodwa umasipala akabaniki ndlebe, bakwatyhola ngelithi ungahoywa kwabo kunento yokwenza nobuhlanga kuba bengabantu bebala. Betikiwa abahlali ngelithi kudala becela urhulumente ukuba angenelele ngokuzisa inkonzo ezi asilela kuzo, kodwa umasipala wengingqi waseRhasegonyana wenza ngathi akaboni. Bathi sele iminyaka engapha kweshumi belinde inkonzo kurhulumente kwaye ilindle liyakhiqika. Usually in the afternoons, there's a really bad smell. You can't even open your kitchen's door. You can't even eat. It's because the smell is so bad. It's the sewage, it's the lights, it's the potholes. People are paying. You can just try to pay, not this month, the municipality. They switch you off. You are in the dark. Things have been deteriorated. I don't know. The municipality, it seems like they don't have people with the right skills or the qualifications. There's no engineers. There's nothing there that can fix this problem here. Umasipala wengingqi uthi uyayazi le meko. The challenge is bigger than we thought. Now, what we are looking at currently is to make sure that we augment our operational budget so that we can then start improving or increasing the size of our pipes in Rangeville. In particular also, we're also thinking of, because the outflow of Rangeville sewer is going to Kuruman town. We are also thinking as part of the bigger plans for Rangeville to make sure that we build a small maybe wastewater treatment plant there.
Ikomishoni yamalungelo oluntu ithi izele zizikhalazo zabahlali abanomsindo kwiphondo liphela kwaye iza kuthetha-thethana nabasemagunyeni koomasipala abangama-31 kwiveki ezayo. Kodwa okwangoku umasipala ukhuthaza abahlali ukuba baqhubekeke ukubhatala intlawulo yeenkonzo zikarhulumente eziza eluntwini. Imyuziyam yoqhaqho ufakelo lwentliziyo kwisibhedlele iGroote Schuur iza kubahloniphe bonke abathabatha inxaxheba kuqhaqho ufakelo lwentliziyo oluyimbali lwango-1967. Ukuza kuthi ga ngoku le myuziyam ibihlonipha unjingalwazi Chris Barnard oye phambili kolo tyando. Isibhedlele saseGroote Schuur sityumbe igqiza emalibandakanya abanye abantu abadlala indima njengabanye oogqirha, abongikazi nabaphandi kolo tyando luyimbali. Uqhaqho fakelo ntliziyo lokuqala lwenzeka kwesi sibhedlele phantsi kwesandla sikagqirha Chris Barnard ngomhla wesi-3 kuDisemba ngo-1967. Isigulane yayinguLouis Washansky owayiminyaka eyi-53 kodwa waphila nje iintsuku ezili-18 phambi kokusweleka kukufa okudibene nemiphunga. Ibe ligama likaChris Barnard kuphela eliqaqanjiswa kolu qhaqho fakelo lwembali, kodwa isibhedlele sithi baninzi ababencedisa kwaye nabo mabahlonitshwe. In the custodianship of the museum, what we want to tell is the full story. The story not only of a brilliant surgeon, but of an incredible hospital and institution and health system that made that all possible. Abasemagunyeni kulo museum bathi ngoku liziko eliza kuhlonipha ngokulinganayo nangenyani bonke ababanegalelo kulo mbali. Such an incredible milestone, such a great story about the first heart transplant. And it's very inspiring amongst the young people. Abakhenkethi bayavuma. So we're on holiday in Cape Town at the moment, and I'm a doctor from the UK, and therefore this was one of the places that we definitely wanted to visit. Imuseum entsha nephuculweyo injongo iza kuba kukuhlonipha oko kuligugu lembali yonyango yesibhedlele iGroote Schuur. Thandiswa Mawu wendaba ze-SABC eKapa. Umqeqeshi wabafana bafana uHugo Bruce uthathe uxanduva olupheleleyo ngenyewe kaTebogo Mokoena, kodwa uthi usenethemba elingagungqiyo lokuba uMzantsi Afrika uza kuzibekela indawo kwitumente yendebe yehlabathi kulo nyaka ozayo. Nakubeni isohlwayo seFIFA ngakwibafana sibone iphulukana nokuba sencochoyini kaGroup C. iFIFA yohlwayo iqela lesizwe ngokudlalisa uMokoena owayenqunyanyisiwe kumdlalo neLesotho ngoMatshi. Isohlwayo seFIFA sisengakhandusela kwiziqhamo ezikraranga kwibafana bafana. Izigxeko zijoliswa kwimanejala yeqela, kodwa uBruce uthi lo mbama uphoswe kolokulibala ngelithi uluthathela kuye lonke uxanduva, kodwa ibethe ngoyaba eyokuba maliphandwe elihlazo. People has to stop now also to look for who's responsible for that. We all know that we made a mistake. But first, between the first yellow card of Tebogo and the match of Lesotho, there were 16 months. 16 months. And in the meanwhile, during those periods, you played AFCON, you played qualifiers for a new AFCON, and you played World Cup. So it may not happen, but it's understandable. Nakubeni ibafana irhuqe emva kweBenin ngomahluko wamanqaku, umqeqeshi usenenkolo yokuba iqela liyaya kwindebe yehlabathi eMelika. Ibafana ishekelwe ngumdlalo neZimbabwe kunye neRwanda apha ekhaya. Just focus on the 2 games you are coming now and support us like you did already the ones before, and we will see where we will arrive. But we will do everything for 100% to win those 2 games. uBruce kwaphengeze iqela lakhe elibadlali bangama-23 abaza kudlala kule midlalo emibini, akaqukanga nomnye kwiKaizer Chiefs. Ngalo ndlela siuqongqothile uvimba wangokuhlwanje, simkhumbuze zangomso ziza nogxa bethu ngesizulu. Kamnandi mawethu.
mawethu ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu masiqale ke ngokuhlwa nje nalapho sibona into balithe rholele ngamafu kwindawo zokumzantsi ntshona welizwe kuyaqhina pha kwindawo zokumntla-mpuma welizwe kanti ke khona la 30% wamathuba emvula kwindawo zokumzantsi ntshona ugugutha njalo phaya empuma koloni kuyaqhina phaya koBhulukwane kanti ke mahle kakhulu amathuba emvula phaya eGqeberha ngokuhlwa nje kanti ke ngomso mbukeli soqaphela into yoba kwiindawo ezininzi sabona into balihlaba umhlaba phaa kwindawo esembindini ngokunjalo nakwiindawo eziphakamileyo phaa kwintshona yelizwe kodwa ke phaa kwindawo ezisemazantsi ukuyaqhina phaa kumntla-mpuma welizwe sabona into yoba limathumbantaka futhi ke ekhona amathutyana angephi emvula phaa kwindawo ezigudlunxeme lapha empuma koloni ukonyukela KwaZulu-Natal ukuyaqhina phaya eBhulukwane zikhona ke mbukeli nezibhaxu zenkungu kwindawo elikwithambeka phaa kumntla-mpuma welizwe uqhubeke mbukeli ngononophelo kanti ke mbukeli uyabongozwa into yoba kaloku uqaphele laa moya uyakube ubhudla ngamandla phaya kunxemela KwaZulu-Natal ngokuhlwa nje kanti ke ngomso siyabona into yoba kulindeleke imozulu eyomileyo nokudala ke ukunwenwa kwemililo yamadlelo phaa eNorthern Cape kwingxenye yaphaya Northwest ngokunjalo naphaya kwingxenye yaseFreyistatha masijonge into yoba wona amaqondo okutshisa asibeka phina ngokuhlwa nje ndingatsho ndithi noko izulu lihle ngo-10 degrees phaa eVostile ngokunjalo naseRiversdale kodwa ngamaqondo athanda uba phantsi ngesibhozo phaa eKapa Lodumo ngokunjalo naphaa eCalvinia nalapho betha phaya kwisithandathu sasosithandathu ke mbukeli naphaa eTsorweni kuquka ke naphaa eNxuba kanti ke kuyabanda eKomani ngo-4 degrees aphinda athathisa amaqondo ngo-15 phaya eThekwini ngokunjalo naseSajonisi eRhawutini lishumi kanti ke ngu-16 phaya eMusina ngomso ke mbukeli kwiindawo ezikumntla-mpuma welizwe lihlizulu lifudumele ngo-26 eRhawutini 17 eErmelo kodwa ke kuyabanda kwiindawo ezininzi eziphaa empuma koloni de ibe ngu-15 eMthatha ngelixa ke amaqondo engamashumi 20 phaya eNxuba eKapa Lodumo ngo-26 degrees kamnandi mawethu.